Dirijente eskola sira husu Ministériu Edukasaun atu koloka ona profesór bolsa kandidatura hodi substitui profesór reformadu sira. Tuir dekretu-lei governu nian katak, hahú husi loron 1 fulan Janeiru tinan ne'e, funsionáriu públiku ho idade 65 tama ona ba idade reforma obrigatóriu. Nune'e foin lalais ne'e, Ministériu Edukasaun halo despedida ikus ba profesór idade reformadu sira, tanba profesór hirak ne'e sei la hanorin tan estudante sira hahú husi fulan Janeiru tinan 2026. Diretór Eskola Ensinu Báziku Esperança da Pátria, Plácido Amaral, preokupa tanba Eskola Ensinu Báziku Esperança da Pátria ho nia filiál profesór 20 resin mak tama ba idade reforma obrigatóriu, bainhira Ministériu Edukasaun la koloka profesór bolsa kandidatura mak sei prejudika ba prosesu aprendizajen. Tanba ne'e nia husu Ministériu Edukasaun atu koloka ona profesór bolsa kandidatura ba eskola sira. Entaun, husi be Esperança da Pátria ninian profesór na'in ida, husi Duque de Caxias, profesór reformadu ne'e hamutuk na'in hitu, husi EBF Kuluhun mós hamutuk profesór na'in hitu mak reforma, husi Becusi de Baixo, profesór na'in tolu, husi Caminha Centro mós profesór na'in tolu, Caminha Raihun na'in ida. Ne'ebé totál hamutuk husi agrupamentu ho sentru ne'e hamutuk 22 profesór mak reforma. Kuandu la mai lalais, automatikamente ne'e influénsia iha prosesu aprendizajen. Tanba sira reforma ona, sira-nia be matéria ne'ebé durante ne'e sira hanorin, ema ne'ebé troka ne'e la iha, otomatis kuandu sira ida substitui ne'e la mai lalais ne'e, fó impaktu ba iha prosesu aprendizajen. Entaun, ami husu para ministériu bele koloka lalais profesór sira be bolsa kandidatu ne'e, para bele mai troka sira be reformadu ne'e, para iha prosesu aprendizajen bele la'o ho di'ak, bele la'o normál. Se la mai lalais, depois profesór sira halo tiha despedida ona, sira deskansa ona, sira mós lakohi mai ona. Agora, ida be troka ne'e seidauk mai lalais ne'e, automatikamente, kuandu la mai lalais, ne'e influénsia iha prosesu aprendizajen. Sin, ida-ne'e obstákulu boot ida, tanba iha barak liu iha be reforma ne'e, iha EBF Bemori, inklui mós ninia koordenadór rasik mós reforma, no EBF Kuluhun. Ne'e na'in eskola rua ne'e, profesór na'in hitu mak, na'in hitu hitu mak reforma. Maibé, tanba atu buka meius para troka atu hanorin ne'e, ita presiza orsamentu ne'e, atu ne'e ita buka, ema liur ita buka ema iha hela. Mai para troka ne'e bele, maibé ita atu foti osan ne'ebé para lori selu ema sira be mai hanorin ne'e. Entaun, ami pasiénsia hein de'it desizaun husi be ministériu. Wainhira sira haruka ona mai, ami bele koloka sira-nia oráriu ba, fó ba sira, sira hanorin, maibé kuandu seidauk mai, pasiénsia, ami hein de'it. Ami labele halo buat ida tanba hotu-hotu ne'e tenke hein orientasaun husi leten. Karik profesór ida rua, karik eskola dirijente, ami iha ne'e, ami iha diretór, iha adjuntu. Karik ami bele na'in ida de'it ne'e, ami bele prenxe hela durante profesór be reformadu, ida troka reformadu seidauk mai, ami bele prenxe, maibé ida be barak loos ne'e ne'e, ida-ne'e, ne'e obstákulu ida ba eskola, maibé solusaun mak ne'e. Tenke mai lalais, se la mai lalais, labarik sira mós sai vítima, ne'e? Labarik sira sai vítima. Tanba ita hala'o atividade sira-ne'e bazeia ba orientasaun husi superiór sira. Se ami haruka ema mai hanorin, mas depois ema sira-ne'e atu lori sira ema selu. Aleinde ne'e mós, Diretór Eskola Ensinu Báziku Sérgio Vieira de Mello hateten, EBC Sérgio Vieira de Mello iha profesór na'in 35 mak tama ba idade reforma. Tanba nia parte husu profesór hirak ne'e atu kontinua hanorin, hodi hein ministériu koloka profesór bolsa kandidatura sira, nune'e labele prejudika estudante sira-nia prosesu aprendizajen iha fulan rua nia laran. Sira ne'ebé mak reforma loloos ne'e ne'e 35. Iha sentru ho filiál sira. Iha meius ne'e mak, ne'ebé mak atu uza, ami mantein lai sira para bele sira ne'ebé mak bolsa kandidatu mai ona sira para totál ona. Kuandu ami hapara totál, entaun ita prejudika ona be ita-nia alunu sira mak hetan impaktu maka'as liu tanba barak mak tanba ministériu tuir loloos, tuir lei, sira-ne'e hapara totál depois de despedida. Komu eskola sei presiza sira, entaun eskola mak oinsá mak sira mai bele bele kontinua depois de bolsa grande tama sira para totál. Iha liuliu iha filiál ne'e barak. Tanba hanesan filiál Aitur Laran, ema na'in-ualu, filiál Paiol, ema na'in-sia, filiál be Motaolun, ema na'in-10, ida-ne'e impaktu tebes tanba sira-ne'e profesór da klase. Kuandu sira para, otomatis alunu sira abandona. Entaun, ami nu'udar dirijente mós, ami mós iha meius ida oinsá mak bele asegura. Asegura para bele ita-nia alunu sira-ne'e bele hetan durante fulan ida rua. Ami mós husu sira bele ajuda. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika, funsionáriu sira ne'ebé mak tama ona idade reforma obrigatóriu hamutuk 1400 resin, husi númeru ne'e maioria mai husi profesór sira. Lamberto da Silva, GMN.